Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahdahu la syarikalah. Saya persembahan di anggota dulu acara menuju laksana. Ampunnya para luhur bilih manawa manawi amit ampunnya para luhur buat ya temen mulia temen alah akhirnya kibing laya Para hadirin miwah para tatamu sadayana, acara urang kawitan kulantunan kalap ilahi nu bade dilantunkeun ku Ananda Ari Saruni. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan Di para warga sadayana, upacara akad nikah seja dikawinkan. Mangga candak calon pengantin istri Tarima abdi nikah jeung kawina Nisrina Sabita putri kandung Bapak Paujan dengan mas kawin nu Beni Duh, mama, hapunten abdi tina sugri kalpatan rumaos abdi rumaos abdi
sering ngarahetan ibu kantos kayak Bismillah Dharma wiwitan nyebat asma nimpa Bismillah Dharma wiwitan nyebat asma nimpa ngira